Kristjan Kähn ja mänguseis Viigiline 1-1. Midagi, aga mitte midagi rohkemat. Ja siis oli 2 minutit hiljem oli see silva olukord. Seda ma isegi ei mäleta. See oli päris viimasel minutil umbes. Minu mõttes on see otse punane, tükk asi. Ei ole transil juba seda taset. Ennustada seda senaariumi. Seda reikki.
ei olnud päris ohutu, aga ise... Jumal, küll paago, Tulevikumeeskonnas oli mängijate vahetus, mäng lahkus Tiit Kikemberg ja mängu tuli nr. 7 Raido Rama. Mida sa teed? 4 meetrit tulus. 3-8. Just saad enda jalgi vahetlasta läbi.
Iga puude on viga, noh. Nii, no nüüd on ainult loodud selle. Roke, tähendab selle. Jaa, nõmm! Seda on nagu... Ronaldo! Kaili kalla! Segaga nii vähemalt!